Niye bu kadar gerildin? Telefonlarına da bakmıyorsun. Bir şey mi oldu? Zeyno, daha bir saat öncesine kadar toprağın ailesi yüzünden karakoldaydık. Şimdi halimize bak. Toprak geldi kurtardı ya işte. Önce zor duruma düşmesine neden ol, sonra haberin yokmuş gibi gel kurtar, kahraman ol. Yer miyim ben bunu ya? Kitaptaki en eski numaralardan biri bu. Abartma canım ya. Sen kıskanmışsın birazcık. Ne kıskanacağım be? Bunu mu kıskanacağım? Selfie mi çekiyor onlar? Fotoğraf paylaşmış. Ay inanmıyorum, bir de kırmızı kalp koymuş. Allah'ım, Allah'ım. Efendim Ece, Acil görüşmemiz lazım. neden görüşeceğiz? Seni önemli biriyle tanıştıracağım. Kiminle? Canan Atabey. Toprağın annesi. Canan Hanım'la mı? Gonca! Gonca! Gonca, benim acil gitmem lazım. Bir telefon geldi ya. Tamam sen git. Teşekkür ederim her şey için. Lafı bile olmaz. Görüşürüz. Görüşürüz. Sırrı, görüşürüz. Niyeti hafif olanın yolu feri olsun. Ne dedi? Niyeti iyi olanın yolu açık olsun dedi. Sen bu sırrıyı iyice çözdün ha. Nereden anlıyorsun dediklerini? Ben sizin gibi üniversite görmedim ama Hikmet anneannenin torunuyum. Kitap gibi kadındı, bana ne hikayeler anlatırdı. Oradan kulağımda kalmış işte, ondan yani. Öyle olsun. Görüşürüz. Görüşürüz.